Sportþáttur með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi og já, við erum núna konir úr köruboltanum og það yfir í torfæruna og ég komið á línuna núna Íslandsmeistaran á Snorra Þór Árnason já, og vonandi bara heimsmeistara komdu blessa á sællæði ekki? Já, sællir Hvernig hefur það? Já, alveg gríðalega gott Já, nú bara heimsmeistara mót að fara að taka við hjá ykkur kórdrengnum Já, það spennandi tíma framöndan, það mjög stutt í þetta allavega. Já, og hvenær hefst keppnin hjá þér? Þetta byrja 10 á laugardaginn og 1 á sunnudaginn, þetta 2 dagar. Mm-hmm. En við förum út á 15. morgun, þannig að það bara mjög stutt í æfinn til að byrja, sko. Já, og þetta ekki smá mikið dagskrá hjá okkur að, og svona stuttum tíma, að þið þurfið ekki að smella sama bílnum bara á örskarmi stundu? Jó, tíminn alltaf, þú veist, það eiginlega engin tími ef eitthvað gerist, sko, en hérna, bílarnir eru klárir í gámunum og það bara komið undir þetta dekkjunum og fara að byrja að keyra. Já, náttúrulega. Og, já, hvernig hefur svona kórdrengur það? Hann, náttúrulega, tók vel á því þarna í lokaumferðinni, var ekki pappir sem fekk að dunda sig aðeins á honum? Jó, já, hann fekk aðeins að gripa í hann og það fór eins og það fór. Já, smá velta? Já, já, en hann slapp ótrúlega, bæði kallinn og bílinn, þannig að það ekki þetta grátið því, þetta bara rör. Já, nákvæmlega. Það allan að allir heillir heilsu. Já, já. En, já, tekur allt heimi með þér út? Já, meira til, við erum að taka pjakkinn og kölskan með og konurnar og það hellingur að liða að fara. Já, og... Smá svona sumastemming í þessu. Og meðal annars eitt þarna úr teiminu innu, hann Geirir Grímsson, hann ætlar að taka þátt líka eða ekki? Já, hann kemur með á sínu bíl, hann verður bara gaman að sjá, hann ætlar að stóða sér vel til kefni, hann ég vona að þetta verði í lagi hjá honum áfram. Já, nákvæmlega. En svona, ef þú ferðir við sumar þetta er náttúrulega búið að lýjulegt, hvernig þið eru búin að sigla í gegnum Íslands mótið? Já, já, það eins og ég segi ótt, þessi norðlendingar og þessi kallar, sko, þeir eru allt niður sig og svo náttúrulega vantar inn í þetta heimsmeistarann Óla Braga sem að er nú mikið skemmtilega að vera með, sko, ef að hann með, það svona aksjón í þessu. Já, náttúrulega. En já, Óla Braga mætir allan núna á heimsmeistaramóti í Noregi og já, hann það ekki bara búinn að vera eiga við bíli sinn refinni það ekki allt sumar? Jó, hann búinn að vera að taka hann í gegn og hérna, styrkja hann upp og nýja vél og svona, hann kemur sterkur inn núna, ný dekk og allt hjá honum. Mm-hmm. Þannig að vonandi bara heldur hann áfram að taka á honum og við verðum hann að plus mínus 10 stig, að spurning hver verður fyrir ofan. Já, en þið hræðist ekkert Norsaran? Já, jú, það er alveg fullt af flottum bílum úti og það er náttúrulega fleiri en bara ég og Ólifræði sem erum með flotta bíla hérna heima, það er bara spurning hvað þessu dótið hangið er leið. Já. Það er eiginlega bara þannig. Þetta veltur það ekki svolítið mikið hversu skemmtilegi bílarnir geta verið við ykkur? Jú, og bara hvernig undirbúningunin er. Það er bara að fara með þetta heim í skúr og svo er þetta bara þriðu fyrir keppni og ekkert gert. Þannig að það er þetta aldrei í lagi en að það er bara að fara og sinna þessu svolítið. Já, en þú hefur áður tekið þáttið það ekki á svo heimsmeistaramóti? Jú, ég fór hann á fyrsta árunum minn 2013, þá endum við í þriðja sæti, þannig að þetta lofar góðu. Já, og heimsmeistarakeppni var haldin á Íslandi þegar ekki fyrra? Jú, þeir komu til okkar þá. Já, þannig að það er heilmikið veisla í krigum þetta. Já. Þetta er alltaf stuð og stemming og svo eins og þarna úti, þannig að spá mjög flott með veðri og svona, þannig að fólk ætti nú að koma sér á staðinn og rífa svo úr ofan bara og hafa stemmingu. Og verið þið úr ofan kannski í bílunum? Já, ég segi nú kannski í bílstjórinn en svona rétt á milli allan að verður það. Já, þetta er mikill eða ekki bara hálfgerð eyðumörk sem þeir að fara í eða hvernig, veistu eitthvað hvað þeir að fara í? Já, þetta er svona eyðumörkur sandur sko en hérna, þetta er náttúrulega bara inn í miðið Noregi þannig. Mm-hmm. En hérna, ég held að brekkurnar séu allan á að tala að vera cirka 120 metra háar. Mm-hmm. Þannig að þetta er svolítið hæði í sem að menn eru að fara mikið á golf. Já. En hérna, sandurinn sjálfur, fer hann ekki dilla með bílinn? Nei, mikið betur heldur en íslensku aðstæðunar allavega. Já, það er náttúrulega að íslensku aðstæðunar eru nú ansi skurillegar. Já,
það bara hraun og sverir grjótnullungar og svoleiðis sko, hann og lítið sand. Já, ákvæmlega. En já, þið farið út núna bara í vikunni? Já, bara á fimmtudagsmorgun og kom heim eftir helgi bara. Já, og ertu búin að heyra eitthvað, hvernig kórdrengurinn hefur það hann úti? Nei, hann ekki ennþá mættur út, þannig að ég vona bara að mæta réttum tíma. Já, það náttúrulega getur alltaf gerst. Já, annars höfum við lítið að gera. Já, nákvæmlega. En, já, heimsmeistaramóti núna framundan og hérna, þið eru ansi margi keppendur frá Íslandi núna þetta árið? Við erum 11 keppendur og svo eru nú tveir Íslendingar að kaupa bíla úti og annar þeir eru alltaf að vera með, þannig að við erum 12 í heildina. Já, nákvæmlega. Mm-hmm. En hvernig svona já, veistu hvað þið margir keppendur yfir heildina? Þetta eru 29 keppendur í heildina. Já. Okay. Og fyrir þá sem komast ekki út þá verður þetta náttúrulega í beinni útsendingu hérna frá Noregi sem hægt að sjá á netinu? Já, það SMK Play mm-hmm. Þeir verða með þetta live og hérna reyna nú að sýna þess mikið að þeir geta mm-hmm. Þannig að maður verður að vera alveg brjálaðir í stofunni og fylgjast með ykkur. Já, já, það verður að setja þetta breytjald eftir og koma góðum hóp saman. Já, nákvæmlega. Engin spurning hvað þið eru náttúrulega með stóran stuðningsmannaklúb hérna heima fyrir? Já, já, ótrúlega margir að koma út og svona fólk sem að bæði veit ekki af og hefur fínt tíman og látið veit af sér, sko. Mm-hmm. Bæði norsarar og íslendingar. Frá því að þú byrjaðir að taka þátt í torfæru, hefur ekki fundið fyrir því hvað þetta orðið miklu vinsælega sport svona? Jó, maður verður nú eiginlega að segja það. Þetta verður aukist svolítið vel núna síðustu 3 ár. Já. Mm-hmm. Sem er náttúrulega ekkert maður gott bæði fyrir áhorfendur og okkur. Mm-hmm. En þú skýrir hann það ekki, það enst orðið það ekki sem hann heitir hérna á úti? Jó, hann heitir Kværbói úti. Já. Ná, það svo sem þekki hann flestir undir því að þetta var nú nafnið á honum sem ég tók bara við, sko. Mm-hmm. Og fyrir þá sem ekki vita hver átti þennan bíl og undað Það smíðandinn allan að Haraldur Pétursson sem nú hérna úr sveitinni hérna Ölfusi. Mm-hmm. En svo átti hann Jón Ingileifs, hann átti hann ára nýja fæjan. Já. Þannig að hann náði að þeir báði náttúrulega gríðlega góðum ára frá honum. Þannig að við vonum að við höldum þeim hætti áfram. Já, náttúrulega. En já. Jó, Snorri Þór, þakka að kella fyrir að gefa okkur tíma og við munum að sjálfsögðu fylgjast með ykkur þarna úti með eru heimsmeistarakeppninni. Já, endilega, takk fyrir það. Og það eru margir sunnlendingar þarna sem er að taka þátt, eiginlega? Já, gríðilega margir. Hvað eru þið margir sem taki þátt frá Suðurlandinu, veistu það, ef þú getur þelt eitthvað auðvitað? Við erum allavega fjórir mm-hmm. sem að erum allavega að keyra. Já. Svo náttúrulega gríðalegur hópur í fringum og alla. Já, alveg. Það erum við að gera og já, þið látið ekki norsaran taka ykkur. Við vonum ekki, hann má ekki segja. Nei, hann má ekki segja. Engar yfirlýsingar núna. Engar yfirlýsingar. Nei, nei. Nákvæmlega, Snorri Þór Árnason, þakka að kella þér fyrir að gefa ykkur tíma og gangi ykkur kórdrengnum sem allra best og allir Íslendingar. Já, takk fyrir okkur. Bestu þakir. Okay, já, það verður sjálfsögðu meira uppgjör af þessu heimsmeistaramóti næsta mánudag að venju og þar förum við minni og það er náttúrulega já, 5 íslenski ökumenn sem fara núna strax í fyrstu brautina, það er Snorri Þór Árnason og Tjörbói, Elmar Jón Guðmundsson á heimasætunni Magnús Sigurðsson á kaupnum og Haukur Viðar Einarsson á TAS og Þór Þormar Pálsson á Spiderman Þetta verður hörku keppni og já, þetta verður að sjálfsögðu í beinni á netinu fyrir þá sem ekki geta fylgst með og já, heima síðan á þeir síðu smkplay.se En við höldum okkur áfram í motorsportinu hér næst á dagskrá það rally, alþjóðarally fór fram helgina og já, hann Þórður Bragason verður á línunni hér eftir smástund Dolly rally Suðurland staðurinn. Suðurland FM stöðin. Suðurland FM 9